splikashon tékniko, niun splikashon manera bo a e ATIA ku KVK nan ke a haya. Anto tòg un banda ta yamber pasobra ta nos tin ku bai traha kuné, ta nos tin ku bai deal ku e e preguntanan òf e e e kehonan na Pieter bo. Dus no ta niun otro hende pero e ámtenar pará na frontera. Ke men dus nos ta lamentá esei pero ya si bo djis tuma kuenta kon kon e lei ke a pasa i e informashonnan ku no ta korekto pasobra nos tin ku bisa señor Hoek nos tin hopi keho di nos miembronan ku e situashon di kosto di bida kon haltu a lo bira i ku e introdukshon di e 7% aki na frontera esaki lo bai empeorá e kosto di bida. Nos a skucha hopi ku a bisa ku no, e no ta asina, pero e ta asina i e ta target mas tantu e hòmber chikitu, pasobra bo a bon, bo kohe un par di ehèmpel, bo wak bon kon e 7% na frontera ta bai afektá negativamente e hòmber chikitu, esun ku ta buska su kona riba su mes pa por skapa, por ehèmpel, e ganashi di un kompania grandi. Bo sa ku nan ta fregá awendia, hende ta buska nan mes un pies di outo pa drecha su outo bou palu, manera di bisa. Pero nan tin ku bai paga mas awor aki. Hendenan ku ta buska nan outo second hand ku ta sali nan mas barata, awor aki ta bai sali nan mas karu. Anto esei nos ta haya hopi yamber ku e informashon no ta bin korektamente afó. Pasobra, por ehèmpel, un outo, wanneer mi a skucha, dus nan a usa hopi ehèmpel di e outonan ku ta wòrdu importá. Ántes un outo di riba 30 mil florin, duana warda ta paga 50%. Awor aki e ta bai paga 32 mas e 7% di BBO na frontera, bo bisa praktikamente e ta bai paga 39% na frontera. Pero e hòmber chikitu ku ta buska su outo di 10, 12 mil florin, 15 mil florin, ku tabata paga ántes 30% di invoerrechten, awor ta paga 32% di invoerrechten mas e 7% di e BBO na frontera. Ken in feite e hòmber chikitu ku ta buska manera pa skapa un poko plaka, pa por resta un tiki mas plaka, pa e por pone pan riba mesa pa su famia, awor ki tin bai e por bai buska un outo zomar riba su mes, pasobra e ta bai sali el por lo menos un 9% mas karu. Anto esei nos ta haya yamber. Meskos outo elektrikonan ta bai bira 0%. Bai wak awendia na Aruba kendenan por afòrt un outo elektriko na Aruba. Ai pa kasualidat ayer mi tabata tin un kombersashon ku un persona di sa mi ora el bai wak un outo elektriko na un dealer el a spanta di wak e preis. Pasobra pakiko su outonan aki ariba nan mes e kosto di outo mes Prome ke prome ke yega Aruba ta haltísimo. Ke men dus e ta yamer ku por ehèmpel esnan ku tin e modo, esnan ku tin e forma, e forsa finansiero pa buska un outo eléktriko no ta bai paga invoerrechten riba nan, pero e hòmber chikitu no por bai gosa di e tipo di benefisio aki. Ke men dus si nan bo ta wak ku tòg wèl tin tin kamindanan ku e BBO na frontera i versimpeling di e tarifa di duana no ta bai kombiní muchu e hòmber chikitu. Pero ya. Nos no por hasi mucho, nos tur sa kon parlamento ta funshoná, nos por wak e show ku ta tin, pa no yama e otro kos, dia ku a pasa e lei di BBO na frontera. Ke men dus, e ta hopi yamber, nos a wak ku bèrdat ta tin preguntanan pakiko gremio sindikal no a wòrdu skuchá. Lamentablemente nos ta wak ku parlamento òf e voorzitter di parlamento no a wak e interes di esaki, pero di otro banda bo wak bon tambe eigenlijk e no tin nut, pasobra nos tur sa Kon leinan ta wòrdu pasá den, òf pasá no, nan ta wòrdu bulldoze den parlamento, ki men dus tin ora bo ta bisa si ta si ta nesesario pa por ehèmpel gremio sindikal bai duna su kehonan den parlamento, pasobra na final di dia ku ta pasa tòg, ku menasa, pasa mi lei, pasa mi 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 lei anto ora mi ta vota pa bo, anto mi ta bisa esei ta e e e Unda nos ta awe cu nos sistema politico na Aruba cu ta y nos parlamento, anto bo ta bisa cu e no tin nut ni ora pa sali afo of bay keha of bay pidi reunion cu parlamento, ora e ta tempo perdi manera di bisa. Awor boso nan a acerca, boso a manda un carta como sindicato, boso directeur caba of e sistema pa wak ki dia trahadornan cu ta traha den frontera specificamente lo hay un splicacion? No, nos no, nos no haci esey pasobra mi sa bera nos tabata van plan di meet por busca un meeting cu e directeur pero m'a comprende cu ya awor aki nan ya nos ta halverwege di juli caba ke men dus alsnog y e kehonan ki bo sa ora bo ta haya kehonan ki di e miembronan bo ta purba acapara tur e kehonan pa wak kico ta ki stap pa tuma pero Esaki sigur ta un un punto ku a keda riba mesa komo diskushon pasobra ya en feite nos no a pensa ku kisas e no lo bai sosodé pasobra tumando na kuenta ku tabata tin un un parlamentario ku tabata sufriendo un kebrante di salud i nos a pensa ku kisas esaki no lo bai tuma lugar pero ya konan ku ta pasa pero no ta kita for si ku bo ta wak ku kada biaha ku ta sindikato tin ku. trek aan de bel pa pa mustra ku tin konan ku no ta kanando bon i nos ta bisa ku komo direktor e ta un lastima ku bo ta bo no ta duna atenshon na e kuerpo pero nos ta kustumá ku esei tambe di parti di direktor Jiménez. Dus ya tur kos ainda por pasa tin dos siman ainda ke men nos lo bai wak kiko ta bai sosodé den e siguiente dianan ku ta bin dilanti. Algo por bai robes ku e sistema aki anke bo ta usa sistema di aseguro segun manera direktor ta splika? No, bon, mi ta kere una bes, unico cos cu ya por bay robes den sentido ta cu si e sistema cay afo cu bo tin cu bay haci handmatig cual mi no ta kere ta un dificultad pa haci pasobra ta un simpel 7% riba e douanewaarde cu ya caba nos ta bereken caba ke men dus pa esnan cu ta traha na na aeropuerto por ehempel si sistema cay afo Handmatig nan por hasi e kalkulashon di e douanewaarde i mi ta kere e 7% di esei no ta e problema. E problema no ta e kobransa mes, e problema lo bai por bira ku si dado kaso bin preguntanan òf e kehonan i e hendenan mester ta bon prepará, bon ekipá pa por akapará ku e preguntanan i e kehonan kinanan. Señor Maduro, mi ta switch ora di tema, so ya nos ta na mitad di 2023 i nos sa ku prome ku BBO, sorry, prome ku Covid i Despues di Covid a bin hopi kambio pa e ambtenarnan. A keda riba mesa pa sindikatonan di trahadó públiko e tema di bashí premi, reparatie premi i tambe gelijk bedrag. Kon a para ki tema aki ku te ku ainda mi ta kòrda anto no a bin un debate òf un diálogo riba esaki entre bosonan ku minister, gobièrnu? Bon, esei ta korekto i mi tin ku bisa bo señor Hoek, ultimo dianan aki nos ta hañando hopi pregunta, hopi preokupashon ta bini dilanti di e koleganan, miembronan i no di sindikato di SADA so pero mi a komprende di otro sindikatonan tambe ku tin ku ta den e aparato públiko. Pasobra manera bo sa ku un otro tema ku tambe a keda kolga na 2019 ta e tema di indexering. Esei tambe ta un tema ku ta akoplá ku e tres preminan kinan ku ta wòrdu pagá. Anto nos ta wak ku tin rumoresnan òf indikashonnan hopi robes eigenlijk ku ta lantando stòf na manera hopi na manera ku ta poniendo tur e ámtenarnan den un tiki preokupashon pasobra ta ser bisa ku gobièrnu lo ke stòp esaki na 2024 pasobra bèrdat den e den e bilateral akòrt tin un pasahe unda ku por ehèmpel e E premionan kinanan ta stop di subi na 2024, pero nan no ta kaba. Anto einan ta e pregunta ku ta surgiendo, unda ku ta bisa ku ya na 2024 e premionan aki ta kaba, kual esei sigur no ta bera, pasobra e premionan aki ta hon indexering ku no a wòrdu pagá den pasado, anto esaki a wòrdu hinká den un tipo di inhaalmanoeuvre, meskos ku ATV. ATV, bo a bon tur aña ATV ta keda e diestres dianan, no por eliminá ATV nan sin mas. Lo por eliminá nan, pero si bo bisa ku bo draai bek e ora e desishon di e ATV dagnan konverti den plaka anto hinka den salario komo indexering kual gobièrnu no lo por bay karga esaki. P'e motibu ei nunka gobièrnu no a bin ku e intenshon pa eliminá ATV apesar ku nan ta bisa ku e no ta muchu práktiko pa gobièrnu pasobra ta èkstra dagen liber manera di bisa. Pero gobièrnu no por elimin'é pasobra e ta plaka ku eigentlik bo a keda debe e ámtenar. Ke men mañan ku bo ke eliminá ATV bo tin ku konvert'e den plaka hink'é den e salario. I esei ta mesun tópiko ku e tres premionan kinan pasobra e tres premionan aki a bin dor ku e inhaalmanoeuvre tempu ei a wòrdu gevries, dor ku a keda debe e ámtenar indexering riba nan salario. I dor ku ora ku tantu tempu pasa i no por a bin ku e indexering den salario pasobra e lo a bira impagabel pa gobièrnu, anto e ora a bin ku e premionan kinan. Ke men dus awor kinan ku una bes manera manera dicho ta bisa na papiamentu una tin huma tin kandela, ke men dus nos ta hopi alerta pa wak kiko ta e paso den gobièrnu. Nos ta nos nos sa ku tin temanan pendiente. Hopi hende ta bisa ku ya sindikatonan ta hopi keto òf morto den e dia aki, pero anos por ta nos no ta saliendo den publisidat muchu pasobra ya tin temanan ku no ta ni bal la pena pasobra bo tin e prestatie management ku ni kuantu nos a kritiká ku puntonan bálido koke wòrdu bulldoze tòg, el a pasa tòg. Tin un komishon tékniko ku supuestamente ta trahando riba esaki pero dor ku e nos a haya e mandato di nos achterban pa no no join e komishon akinan kimen dus nos no sa ki ta going on. Nos sa si tin hopi dienstnan di gobièrnu ku no ta aplikando e prestatiemanagement. Bo tin e tema di indexering einan ku. Ta otro tópiko ku nos ta trahando riba dje. Trai kòrtina manera di bisa, pero pasobra nos no por wara binti 24 yega anto na final di binti 24 nos kuminsá toka e tema aki pasobra pa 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 evitá ku gobièrnu gara nos fuera di base. Ke men dus nos ta internamente trai kòrtina nos ta diskutiendo esakinan. Nos ta kere, nos ta wak pa despues di e e periodo di reces kinanan, di vakansi tambe, ku nos ta bai buska un reunion ku gobièrnu pa toka e tema aki i tambe e tema di indexering. Ta topikonan ku eigenlijk ta rekarda tur e ambtenarnan i souiso tambe pa nos haya un bista kiko ta pasando ku wat betreft e prestatiemanagement, si tin kambio òf no, pasobra Manera nos tur sa, tin un komishon tékniko, pero e lei ta riba mesa, e lei ta going on. Anto esei ta e parti ku nos ta bisa ku nos ke haya klaridat kiko ta pasando pa lokual ta trata e temanan akinan. Awor, biniendo riba e tres temanan, mi ta bisa binti 24, pero gobièrnu kambia anunsiá ku e aña di òktober mester kuminsá paga e debe di covid na Hulanda bek. Bos ta kere nos ta na tempu pa resolvé p'e trahadó públiko òf bos ta sinti ku esaki no ta bai tin un solushon p'e aki ainda mas? Bon, mi ta kere ku manera nan a bisa ku e BBO na frontera ya kaba ta bai lever ap hopi hopi miyon. Anto mi ta bisa tin otro tópikonan, otro temanan ku tin ku ta ku nos ta nos ta dehando pa òf ya gobier nos no, gobièrnu apesar ku nos komo vakbond a a señalá esaki vários biaha na na gobièrnu ku gobièrnu ta perdiendo di haya placa den caha pasobra pa cierto decisionnan cu ta wordo tuma den e cuerpo di aduana door di e director y e leiding, anto nos ta bisa cu e ta afectando caha di gobierno. Anto mi ta bisa tin hopi punto cu nos ta wak cu en bes di bo pone esnan cu tin cu duna nan fair share, duna nan fair share corectamente, anto era nos no por pone esaki riba e schouder di e ambtenaar ku bo a bisa pa motibu ei bo no ta bai haya un ahuste pasobra e kosto di bida ta haltu kaba hopi hende ta pasando difikultat awor akinan e ta bai bira pio segun mi aña pasa mes e inflatie index ta rond di 4.6 shete segun mi e ta hopi haltu kimen Awor kinan ku e baby na frontera e e nos no ta kere ku e ta bai bira menos, e ta bai bira mas. Ke men dus ki ki bal bo ta papia di por ehèmpel debe debenan pero bo bo ambtenarnan mes ta sufriendo na ka na na ku e e kosto di bida kinan. Ke men dus e ta algo preokupante, mi nos ta komprondé ku tin retonan grandi nos dilanti pero No por ta asina pasobra e gobierno tin un reto pa locual ta trata e debe anto bo ta hon verwaarloos e trahador. E trahador a pesar cu e ta con ta bisa e ta e ta resorta e ta cay bou di gobierno, gobierno tin dos pechi e tin e pechi di werkgever y e tin e pechi di goberna e pais. Awor nos no mester mix nan dos un cu otro pasobra como dunador di trabou bo mester ta Bo mester duna bo trahadó tambe e balor i lokual ta pasa si ban bi òf dun'el e tipo di ahuste na salario si akaso e kosto di bida bira haltu. Pasobra no ta por nada ora ku kosto di bira kosto di bida bira haltu bo ta ahustá sierto nivel di salario pasobra otherwise bo ta haya bo kreando un otro problema e ora. Te men bo ta skapa di no duna un indexering por ehèmpel pa pa akapará ku e kosto di bida pero Bo ta crea un problema social e ora pa e trahador y nan. Ke men dus e ta dificil, pero si bo sinta na mesa y discuti esaki na manera sincero, mi ta kere nos por sali afo na cu cu beneficionan y pa e trahadornan por sinti nan mas confortabel cu esaki. Señor Maduro, danki pa ta cu nos awe. Nos ta keda pendiente pa bosonan, pasobra nos sa cu pronto bosonan ta bay sinta como sindicatonan y Lo bai bin pa dilanti ku mas informashon. Si, no, esei ta sigur. Danki pa e oportunidat, anto nos ta keep in touch. Danki.